Benim hikayem annemin üniversitede beyaz atlı prensini bulduğunu sanmasıyla başlıyor. Annemin ve beni daha doğumhanedeyken terk edip gitmiş. Hiç bilmediğim bir hayata başlıyordu. Bir süreliğine paranın var ettiği bu yalan hayata misafir olacağım. Ve sonunda mutlaka ait olduğum yere geri döneceğim. İçinde bulunmaktan her gün, her dakika nefret ettiğim şehir. Ben kim miyim? Zavallı bir göçebe ruh. Şimdi bana sadece beni özgürleştirecek biri lazım. Benim gibi olmayan biri. Yeni dizi Pera. Yakında. Herkese merhaba. Bugün sizlerle Afra Saraçoğlu'nun başrolünde yer alacağı ve Disney Plus'ta yayınlanacak olan yeni dizi projesi Pera'yı konuşacağız. Bu video hem dizinin içeriğine dair ilk detayları hem de Afra Saraçoğlu'nun bu projede nasıl bir karaktere hayat vereceğini kapsamlı bir şekilde ele alacak. Ayrıca videonun sonunda bu dizi için Saraçoğlu'nun ideal partnerinin kim olabileceğini de birlikte tartışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce bu diziyi merakla bekleyenler kimler? Videomuzu beğenmeyi unutmasın. Böylece sayımızı bilelim. Öncelikle dizinin adı Pera. OGM Pictures imzası taşıyan bu dijital dizi, senaryosunu Başar Başaran'ın yazdığı, yönetmenliğini ise Bahadır Karataş'ın üstlendiği psikolojik bir drama olacak. Dizide Afra Saraçoğlu, sosyal medya dünyasında bir influencer olan ve adı dizinin de ismini taşıyan karakter Pera'yı canlandıracak. Dizi şu anda geliştirme sürecinde olsa da ortaya çıkan bilgiler, sıradan bir influencer dizisi izleyeceğimizi yalanlıyor. Çünkü bu hikaye, gerçekliğin sahte olduğu bir evrende bir kadının kendini bulma mücadelesini konu alıyor. Üstelik işin içinde Truman Show tarzı bir dünya var. Dizinin merkezinde sosyal medyada ünlü bir influencer olan Pera karakteri yer alıyor. Dışarıdan her şey kusursuz görünüyor. Milyonlarca takipçi, sponsorluklar, ışıltılı bir hayat ama perde arkasında işler çok daha karmaşık. Pera karakteri gerçek hayat ile dijital persona arasında sıkışıp kalan bir kadını temsil ediyor. Bu açıdan dizi hem sosyal medyanın insan psikolojisine etkisini hem de bireysel özgürlük ve mahremiyet kavramlarını sorguluyor. Truman Show benzetmesi burada devreye giriyor. Hatırlarsanız o filmde karakter tüm hayatının başkaları tarafından izlendiği ve kontrol edildiği bir gösteri olduğunu sonradan fark ediyordu. Pera dizisi de benzer bir şekilde karakterin yaşadığı dünyanın gözlemlenmeye ve manipülasyona açık bir evren olduğunu ima ediyor. Hatta bazı kaynaklarda bu dizinin yerli Truman Show olabileceği söyleniyor. Afra Saraçoğlu'nun canlandıracağı Pera yalnızca güzel bir influencer değil. O, çocuk yaşlarda sosyal medyaya girip kimliğini orada şekillendirmiş biri. Şöhret onun için hem ödül hem de bir tür hapishane. Takipçilerinin beklentileri, markaların baskıları ve kusursuz görünme zorunluluğu arasında boğulmuş bir karakter. Muhtemelen hikaye ilerledikçe Pera'nın geçmişinden gelen travmalar, ailesiyle olan bağı ve şöhretle nasıl başa çıkamadığı yavaş yavaş gözler önüne serilecek. Bu karakter, Afra Saraçoğlu'nun ilk kez bu kadar psikolojik yönü ağır basan, içsel çatışması yüksek bir rolü canlandıracağına işaret ediyor. Dizi Disney Plus Türkiye için hazırlanıyor. Henüz resmi çekim tarihi açıklanmadı, ancak kulis bilgilerine göre çekimler 2025 yazında başlayacak. Yayın ise 2025 sonu gibi planlanıyor. Bu Disney Plus'ın Türkiye'deki içerik atağının devamı niteliğinde. Pera ise bu dizilerden çok daha cesur ve konsept olarak iddialı bir yapım olacak gibi duruyor. Afra Saraçoğlu'nun hayranları onun Yalı Çapkını'ndaki Seyran karakterinden sonra nasıl bir dönüşüm yaşayacağını merakla bekliyor. Pera, Seyran'dan tamamen farklı. Daha modern, daha özgür ama bir o kadar da kırılgan. Bu rol Afra Saraçoğlu için kariyerinde yeni bir evre olabilir. Sektörde ise Pera dizisi, influencer kültürü, gerçeklik illüzyonu ve mahremiyet krizi gibi günümüz sorunlarını cesurca masaya yatıracağı için büyük ilgi uyandırıyor. Bu da diziyi sadece genç kitle değil, dijital dünyayı sorgulayan daha geniş bir izleyiciye hitap eder hale getirebilir. Pera için yapılan Truman Show benzetmesi yerinde olsa da bu dizi daha karanlık ve psikolojik yönleriyle belki de Black Mirror evrenine daha yakın duruyor. Ancak bu kez merkezde bir kadın karakter var ve olaylar bir sosyal medya evreni içinde şekilleniyor. Yani Pera hem Truman Show'un yapay hayat temasıyla hem de Black Mirror'ın teknolojik distopyasıyla örtüşen özgün bir anlatım sunmayı hedefliyor.
Bu noktada en merak edilen sorulardan biri de şu: Afra Saraçoğlu'nun partneri kim olacak? Bugünlerde bu konuda da resmi bir gelişme yaşandı. Bu kadar katmanlı ve psikolojik yönü ağır bir projede partner seçiminin çok büyük önemi var. Çünkü yalnızca dış görünüş değil, oyunculuk derinliği de gerekiyor. Bu nedenle de dizide Afra Saraçoğlu'na eşlik edecek isim ise Furkan Andıç oldu. Daha önce birçok projede başarılı performans sergileyen Furkan Andıç, bu kez Adam adlı karizmatik ve hayranlık uyandıran bir fırıncıyı canlandıracak. Hayvansever ve pozitif yaşam tarzıyla dikkat çeken Adam karakteri hikayenin merkezinde yer alacak. Afra Saraçoğlu ve Furkan Andıç ikilisinin ekran uyumu şimdiden merak konusu olurken, Pera dizisinin çekimlerine önümüzdeki haftalarda başlanması planlanıyor. Dizi henüz yayınlanmamış olsa da Pera dizisi Türkiye dijital dizi sektöründe çok konuşulacak bir yapım olmaya aday. Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğuyla hayat vereceği Pera karakteri, sosyal medya çağının görünmeyen baskılarını, insan psikolojisi üzerindeki yıpratıcı etkilerini ve kendin olmak mücadelesini gözler önüne serecek. Eğer Truman Show gibi bir kurgu gerçekten hayata geçirilirse, Pera sadece bir dizi değil, sosyal medyanın karanlık yüzünü gösteren bir ayna olabilir. Peki sizce Furkan Andıç, Afra Saraçoğlu ile uyumlu olur mu? Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere. Bir kere güneş söndüyse geriye dönüşü yok. Siz kimsiniz? Avukatınızım. Artık güçlüler değil, haklılar kazansın. Allah kimseyi canıyla sınamaz. Ben anladım ki sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nun başrolünde yer aldığı Abi dizisi yakında başlıyor. Herkese merhaba. ATV'nin yeni sezonunda yayınlanacak en iddialı dizilerinden biri olan Aile Bir İmtihandır, yani Abi dizisi, OGM Pictures imzalı dramatik bir aile hikayesi olarak duyuruldu. Başrollerini Kenan İmirzalıoğlu ile Afra Saraçoğlu'nun paylaşacağı dizinin yapımcılığını Onur Güvenatam üstleniyor. Yönetmenliğini Yağmur Taylan ile Murat Aksu'nun yaptığı, senaryosunu Eylem Canpolat'ın kaleme aldığı yapımın yayın tarihi 2025 sonu olarak planlanıyor. Dizi hakkında yayımlanan bilgilere göre, aile bazen en büyük sınavdır mottosuyla işlenen dizide güçlü aile bağları, geçmişle hesaplaşma ve vicdan muhasebesi temaları ön plana çıkıyor. Videomuza başlamadan önce bu diziyi merakla bekleyenler kimler? Videomuzu beğenmeyi unutmasın, böylece sayımızı bilelim. Öncelikle dizinin hikayesinden bahsedelim. Dizinin merkezinde yıllar önce ailesinden uzaklaşmış Kenan İmirzalıoğlu'nun canlandırdığı Cerrah Doğan Hancıoğlu var. Doğan, deniz ticareti yapan Tahir ve Saadet Hancıoğlu çiftinin cerrah oğludur. Uzun yıllar boyunca ailesiyle bağını koparan Doğan, abisi Sinan, kız kardeşleri Melek ile Gülüşan ve ailesinin yaşadığı şehre haber vermeden kendi hayatını kurmuştur. Hikaye, Doğan'ın kız kardeşinin düğünü için İstanbul'a dönmesiyle başlar. Kardeşinin düğününde aile şirketinde iş başvurusu yapmakta olan Afra Saraçoğlu'nun canlandırdığı genç avukat Çağla ile karşılaşır. O akşam yaşanan olaylar, Doğan'ın geçmişte kapattığı yaraları ve aile içindeki gizli sırları gün yüzüne çıkarır. Doğan hem kendi vicdanıyla hem de ailesinin beklentileriyle yüzleşmek zorunda kalır. Bu içsel çatışmayı vurgulayan, "Bu ellerle can almayacağım, can kurtaracağım" sözü, onun değişim ve kurtuluş yolculuğunun simgesel ifadesi olur. Dizi, dramatik bir aile hesaplaşması öyküsüdür ve bazen aile, hayattaki en zor sınavı olur temasını işlemektedir. Dizinin duyurulmasıyla bazı tartışmalar da gündeme geldi. En dikkat çekeni, başrol oyuncuları Kenan İmirzalıoğlu ile Afra Saraçoğlu arasındaki 24 yaş fark oldu. Sosyal medyada bu seçim konuşulurken, yapım ekibine yakın kaynaklar, senaryonun Çağla karakterinin kariyerinin henüz başında bir avukat olması gerektiği için bu yaş farkının bilinçli yapıldığını belirtti. Ayrıca şu an için hikayede ilk bölümlerde bir aşk ilişkisinin öngörülmediği, ilerleyen bölümlerde gelişeceğinin ima edildiği bilgileri basına yansıdı.
Bu tür konular ileriki bölümlerde kesinleşecektir. Kenan İmirzalıoğlu'nun yıllar sonra yeniden ekranlara dönmesi, izleyici tarafında büyük bir heyecan yarattı. Onun ekrana taşıdığı karizmatik, derinlikli ve duygusal yönleri güçlü karakterler, Türk televizyon tarihinde unutulmaz bir yere sahip. Bu nedenle yeni dizisinde canlandıracağı karakterin kimliği, kişiliği ve hikaye içindeki rolü, dizi başlamadan önce bile büyük bir merak konusu oldu. Kenan İmirzalıoğlu'nun oyunculuk tecrübesi, sahne hakimiyeti ve ekrana kattığı ağırlık düşünüldüğünde karakterine tam anlamıyla uyum sağlayacağı öngörülüyor. Bu durum, dizinin dramatik yapısına güven duygusu aşılıyor. Afra Saraçoğlu'nun da kadroda yer alması projeyi çok daha dikkat çekici hale getirdi. Son yıllarda sergilediği performanslarla genç kuşağın en başarılı oyuncularından biri haline gelen Afra Saraçoğlu, karakterine duygusal derinlik katma konusunda oldukça yetenekli. Onun, Kenan İmirzalıoğlu gibi usta bir isimle aynı projede yer alması, hem kuşak farkının getireceği dinamizmi hem de oyunculuk açısından güçlü bir dengeyi beraberinde getiriyor. Afra Saraçoğlu'nun karakter uyumu, özellikle hikayedeki duygusal yoğunluk ve gizem unsurlarıyla birleştiğinde, seyircinin ekrana bağlanmasını kolaylaştıracak gibi görünüyor. Dizinin kadrosuna bakıldığında ise adeta bir Şampiyonlar Ligi havası hakim. Her biri kendi alanında başarısını kanıtlamış, güçlü bir oyuncu topluluğu mevcut. Bu tür kadrolar yalnızca oyunculuk açısından değil, hikayenin derinliğini seyirciye geçirme bakımından da büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü böylesine yetenekli bir ekip hikayeyi sadece oynamakla kalmaz, onu yaşatır, seyirciye hissettirir. Bu da diziye hem güven hem de yüksek beklenti kazandırıyor. Abi yani Aile Bir İmtihandır dizisi, daha yayınlanmadan televizyon dünyasında şimdiden merakla beklenen yapımlar arasına girmiş durumda. ATV ekranlarında izleyiciyle buluşacak olan bu yeni proje, Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu gibi iki farklı jenerasyonun önde gelen isimlerini bir araya getirerek dikkatleri üzerine çekiyor. Kenan İmirzalıoğlu'nun uzun süre sonra ekrana dönecek olması, projeye olan ilgiyi doğrudan artırıyor. Zira o, bugüne kadar yer aldığı her işte karakter derinliği, karizması ve hikayeye kattığı inandırıcılıkla tanınan bir oyuncu. Afra Saraçoğlu ise son yıllarda parlayan, duygusal geçişleri ve karakterle kurduğu samimi bağ sayesinde seyircinin benimsediği bir isim. Bu ikilinin farklı oyunculuk tarzlarının diziye nasıl bir kimya kazandıracağı ise en çok merak edilen konulardan biri. Kenan İmirzalıoğlu'nun canlandıracağı karakterin sarsılmaz bir duruşa sahip, duygularını bastırmak zorunda kalan ve ailenin yükünü omuzlayan bir figür olacağı tahmin ediliyor. Afra Saraçoğlu ise daha çok duygu dolu, hayata farklı bir açıdan bakan ve özellikle dramatik sahnelerde parlayacak bir karakterle izleyici karşısına çıkacak. Bu zıt yapılar dizinin en dikkat çekici yanlarından biri olacak gibi duruyor. Kadroda yer alan diğer oyuncular da bu çekirdek yapıyı destekleyecek nitelikte. Her biri kendi alanında deneyimli, karakterini yaşatan oyuncularla dolu bir ekip kurulduğu için dizi şimdiden Şampiyonlar Ligi kadrosu benzetmesini hak ediyor. Hikayeye baktığımızda gizem, aile içi çatışmalar ve duygusal travmalar öne çıkıyor. Aile Bir İmtihandır sadece dramatik bir aile hikayesi anlatmıyor. Aynı zamanda her karakterin içsel dönüşümünü de seyirciye aktarmayı amaçlıyor. Bu da diziyi klasik aile draması kalıbının bir adım ötesine taşıyor. Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nun canlandıracağı karakterlerin yolları kesildiğinde sadece duygusal değil, psikolojik derinliği de olan bir hikaye izleyiciyi bekliyor olacak. Bu dengenin doğru kurulması halinde dizi uzun süreli bir başarı elde edebilir. Tutma ihtimaline gelirsek, Kenan İmirzalıoğlu gibi usta bir oyuncunun seçtiği projelerin genellikle titizlikle seçildiği biliniyor. Dolayısıyla bu senaryonun da özgün, dramatik olarak yoğun ve izleyicide karşılık bulacak bir yapıya sahip olması bekleniyor. Afra Saraçoğlu gibi dinamik bir oyuncunun da projede yer alması, hikayeye hem enerji hem de modern bir dokunuş kazandırabilir. Ancak dizinin biraz geç yayın döneminde başlayacak olması ve başrol ikilisinin arasındaki yaş farkının sosyal medyada tartışma konusu haline gelmesi bir miktar risk faktörü taşıyor. Buna rağmen bu tartışmaların diziye olumsuzdan ziyade olumlu bir şekilde katkı sağlaması da muhtemel. Zira dizinin adı daha set hazırlıkları başlamadan sosyal medyada trend olmuş durumda. Kısacası Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu'nun uyumunun nasıl olacağı
projenin kaderini belirleyecek en büyük etkenlerden biri. Her iki oyuncunun da genç ve yetişkin izleyici kitlesinde geniş bir hayran kitlesine sahip olması diziye olan ilgiyi doğrudan artıracak. Aile Bir İmtihandır dizisi sadece bir aile hikayesi olarak değil, karakterlerin çatışması, gizem ve duygusal derinlikle harmanlanmış bir anlatıyla fark yaratabilir. Tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde dizinin tutma ihtimalinin ortalamanın üzerinde olduğu söylenebilir. Eğer senaryo söz verdiği kadar güçlü çıkarsa, Aile Bir İmtihandır yani Abi dizisi sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya aday görünüyor. Peki sizce Abi dizisi başarılı olabilecek mi? Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.